et des chefs religieux, distingués membres du corps diplomatique, représentants de l'organisme international, mesdames et messieurs, au nom du secrétaire général des Nations Unies, M. Antonio Guterres, je vous remercie pour votre invitation à la cérémonie d'ouverture des Assises nationales. Ces consultations nationales offrent une occasion unique aux Comoriens de faire le bilan des 42 ans, années d'indépendance, et par conséquence de tracer l'avenir du pays. Les Nations Unies soutiennent le processus de dialogue inclusif, créant un environnement propice à la consolidation de la paix, à la cohésion nationale, à une meilleure protection des droits civils et démocratiques et au développement durable. Nous avons suivi avec beaucoup d'intérêt le développement lié aux consultations nationales aux Comores. En septembre 2017, le secrétaire général des Nations Unies a rencontré le président Azali Assoumani et a souligné l'importance d'un dialogue politique inclusif lors des consultations nationales. À la demande du secrétaire général, j'ai également rencontré les parties prenantes comoriennes pour encourager un processus de dialogue compréhensif, crédible et transparent qui ouvrira la voie à une stabilité durable et une réforme de la gouvernance. Monsieur le Président, chers participants, les consultations nationales offrent une plateforme aux citoyens de l'Union des Comores pour réfléchir sur les opportunités et les défis politiques, socio-économiques, juridiques et institutionnels existants en prenant des mesures décisives pour renforcer la cohésion nationale et le développement économique. Tous les acteurs ont un rôle à jouer et une contribution à apporter dans le processus. Le potentiel des assises nationales sera renforcé à travers un processus inclusif, participatif, transparent et consensuel. Cela nécessite un large consensus sur tous les aspects, y compris le programme et la représentativité aux assises nationales. La mise en œuvre des recommandations des assises de manière inclusive et consensuelle sera un élément essentiel pour la réussite du processus. La complexité du défi à venir exige non seulement une volonté politique, mais aussi une expertise technique pour clarifier le programme des assises et sensibiliser toute la population à la portée du processus. Chers participants aux assises nationales, vous avez devant vous une tâche importante qui déterminera l'avenir de votre pays. Il est de votre responsabilité collective de veiller à ce que le résultat des consultations nationales renforce la cohésion nationale tout en préservant la paix et la stabilité dans l'Union des Comores. De plus, les parties prenantes de la sphère politique et de la société civile devraient travailler ensemble pour atteindre cet objectif commun. Les Nations Unies encouragent toutes les parties prenantes à s'engager pleinement dans le dialogue et à assurer l'appropriation nationale du processus. Les intérêts et le bien-être du citoyen comorien devraient être au cœur du dialogue national. Cela implique de répondre à un large éventail de préoccupations telles que l'accès aux services sociaux de base, la paix et la sécurité, l'autonomisation socio-économique des femmes, exploiter le potentiel des jeunes
et capitaliser sur le rôle de la diaspora dans le progrès et la croissance économique. Excellencies, dear participants, I would like to reaffirm the commitment of the United Nations in coordination with the African Union and other international partners to support the Comoran people and government in their efforts to consolidate peace, development, and the rule of law to the benefit of all. I wish you all success throughout the transition, the national dialogue process. I thank you. Excellences, chers participants, je voudrais réaffirmer l'engagement des Nations Unies en collaboration avec l'Union africaine et d'autres partenaires internationaux à soutenir le peuple comorien et le gouvernement dans ses efforts pour consolider la paix, le développement et l'état de droit dans l'intérêt de tous. Je vous souhaite beaucoup de succès tout au long de cette semaine de dialogue national. Je vous remercie. Bandiara Ishiaye discours secrétaire général des Nations Unies wakati ujao wa ukarida hiki ni rais wa daula ya rengo mlongosha kabla yavo kwezi gardoshia le jimbo la Taifa ikaonga lyo تفضل رئيس كنت تفضل بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله. Excellences, Mesdames, Messieurs, honorable assistance, nous sommes réunis aujourd'hui pour un rendez-vous historique. Cette cérémonie marque en effet l'aboutissement formel et solennel des assises nationales prônées depuis des années par la société civile, les leaders et les sages de notre pays en vue de faire le bilan des 42 ans d'indépendance des Comores et en tirer les leçons pour projeter le pays vers un meilleur avenir. En cette occasion solennelle, permettez-moi tout d'abord de rendre un hommage particulier et adresser des vœux de bonne santé à notre père, l'aîné pour les autres, M. Ali Bazi Selim, qui, avec ses compagnons, ont patiemment et inlassablement plaidé depuis des années pour les tenue de ces assises nationales. Je voudrais ensuite, en votre nom, à vous tous ici présents, au nom du gouvernement et du peuple comorien et en mon nom personnel, souhaiter une chaleureuse bienvenue, un bon séjour en Union des Comores à nos hôtes, représentants de nos partenaires bi- et multilatéraux. Bienvenue à vous tous, qui avez bien voulu, par votre présence, honorer avec nous cette étape importante de l'histoire de l'Union des Comores. J'exprime ainsi toute notre gratitude à la communauté internationale dans son ensemble, avec une reconnaissance toute particulière aux représentants de l'Organisation des Nations Unies, de la Commission de l'Union africaine, de la Ligue des États arabes, de l'Organisation internationale de la francophonie et de la Commission de l'océan Indien. Je salue enfin la présence réconfortante à cette cérémonie des éminentes personnalités venues de pays frères. Tous ont manifesté leur volonté de nous apporter leur concours, leur expertise et leur accompagnement. Aujourd'hui, leur présence ou leur représentation, tout en donnant un éclat particulier à ces assises, constitue un parrainage, une garantie, un témoignage et un gage de crédibilité. Qu'ils trouvent ici l'expression de notre gratitude. Je salue les délégations venues de en grand nombre, de la diaspora et de toutes nos îles. Et permettez-moi de réserver une mention spéciale et des salutations plus chaleureuses encore à nos frères et sœurs venus de Mayotte. Nous sommes fiers et heureux de leur présence. Honorable assistance, rappelons-nous, le mois 11 août a sollicité la tenue de ces assises nationales depuis 2015, mais compte tenu de l'approche de la période électorale, elles n'ont pas pu être organisées. Pour ma part, après mon investiture comme chef de l'État, j'ai volontiers accédé à la démarche sans réserve, en y mettant toute mon énergie pour que ces assises se tiennent et soient participatives, inclusives et représentatives afin qu'elles aient toute la crédibilité requise, tout autant nationale qu'internationale. En effet, je suis profondément convaincu que la tenue et la réussite de ces assises renforceront l'unité nationale, la paix, la sécurité et la stabilité du pays. Je suis également persuadé que ces assises enclencheront l'élan nécessaire au développement socio-économique du pays pour le hisser au niveau des pays émergents à l'horizon 2030, comme je ne cesse de le clamer. Et c'est ainsi qu'a été mis en place un comité de pilotage des assises nationales, dont je salue le dynamisme
et le travail colossal accompli en un temps record grâce à l'appui très efficace de nos experts nationaux. Je tiens à rendre un hommage tout particulier au président du CEPAN, ce que nous appelons chez nous l'oncle de cet événement, M. Seyd Mohamed Sagaf, qui accomplit sa lourde mission avec sagesse, patience, disponibilité et efficacité. Une campagne de sensibilisation a été menée également dans les villes et villages à travers nos îles pour impliquer tous nos concitoyens et il a connu un franc succès. Enfin, des ateliers thématiques ont eu lieu auxquels des centaines de nos compatriotes, toutes catégories confondues, ont participé avec enthousiasme. Et permettez-moi, honorable assistance, de saluer le climat de paix, de sérénité et de fraternité qui a prévalu tout au long de ces ateliers thématiques. Cela nous réconforte et témoigne de la volonté manifeste du peuple comorien à travers ses composantes de prendre en charge tout son destin. Mesdames et messieurs, nous voici donc aujourd'hui dans l'étape la plus déterminante de ce processus, celle de l'Assemblée nationale des assises. Je forme le vœu pour que les échanges qui auront lieu au cours des séances plénières ces prochains jours et dont les conclusions nous seront présentées lors de la séance de clôture le lundi prochain aboutissent à des résultats fructueux pour notre pays. Certes, il est normal, voire même compréhensible, qu'à un moment donné d'un processus aussi crucial que celui de s'assise, des réticences, voire des doutes puissent surgir. Mais quelle meilleure façon de s'en assurer, d'y veiller et de trouver des réponses à ces interrogations que de s'impliquer et d'être présent. Une chose est certaine, et vous pouvez le témoigner, les assises nationales n'ont forcé ni exclu personne. Aucun patriote, aucune force vive de la nation n'a été empêché d'y participer. Ceux qui ont décidé de prendre part, y compris moi-même, pensons que les résultats de ces assises bénéficieront à tous, y compris aux absents, quelle que soit leur motivation. Le CEPAN et moi-même avons maintes fois réitéré notre appel à tous, à l'intérieur du pays comme à l'extérieur, pour le soutien sans réserve à ce dialogue. Nous avons tenu compte des avis de tous dans la composition et la recomposition du CEPAN. C'est dire que la main a toujours été tendue aux réticents. Je le dis et je le répète encore aujourd'hui, la place de tous les Comoriens est là, dans ces assises, avant, pendant et après cette cérémonie. La porte reste toujours ouverte à tous. Les travaux se poursuivront jusqu'au 12 février prochain. Je rappelle à ceux de nos frères et sœurs qui ont choisi de ne pas se joindre à ces assises qu'avec la proclamation de l'indépendance de notre pays, le peuple comorien a décidé d'assumer son destin et exercer la souveraineté de l'État. Nous devons faire face à nos responsabilités et nous adresser aux autorités nationales en cas de besoin. Les partenaires de la communauté internationale à qui je renouvelle ici notre gratitude pour avoir toujours été à nos côtés en toutes circonstances sont là comme ils l'ont toujours fait pour nous accompagner. Ils n'ont pas vocation à se substituer à nous, ni à régler nos problèmes internes, ni à décider à notre place. Même si au-delà des assises, nous aurons toujours encore besoin de leur accompagnement, la mise en œuvre de ces conclusions nécessitera le concours de la contribution de tous. Toutefois, dès lors que les conclusions attendues de ces assises et les motivations qui sont les nôtres ne sont autres que le renforcement de l'unité nationale, de la paix et de la sécurité, de la quiétude et de la stabilité du pays, je reste convaincu
que nous obtiendrons, Inch'Allah, l'adhésion de tous. Mesdames et messieurs, les participants à l'Assemblée des Assises nationales, vous allez dès aujourd'hui et dans les jours qui viennent vous pencher sur les conclusions issues du travail réalisé par les commissions thématiques, des experts nationaux dont je salue l'effort, le patriotisme et le travail accompli ont fait un excellent travail. Ce travail vos suggestions et surtout à même de répondre aux attentes de nos concitoyens. Mesdames et messieurs, ces assises nationales sont un moment d'introspection et un levier d'action qui permettra de consolider la démocratie, les institutions et les mécanismes qui régissent notre État pour qu'enfin l'émergence de notre pays soit une réalité. Alors, mesdames et messieurs, le peuple comorien place beaucoup d'espoir en vous et attend beaucoup de vos travaux. Les Comoriens veulent renouer avec l'espoir d'un lendemain meilleur. Ils n'aspirent qu'à l'unité, à la paix, à travailler pour le développement de leur pays et au bien-être de tous. Et la réussite des assises demeure fondamentalement entre nos mains en tant que Comoriennes et Comoriens. Mes chers compatriotes, montrons à nos amis, à nos partenaires et au monde entier notre capacité à nous asseoir ensemble et à parler du passé et du devenir de notre pays dans la sérénité. Donnons la preuve que les Comoriens sont capables au sursaut quand l'intérêt supérieur de la nation l'exige. Faisons en sorte que ces assises nationales soient un moment clé de l'histoire de notre nation et que les recommandations qui en émaneront renforcent l'unité nationale, la paix, la sécurité et la stabilité et enclenchent le développement et l'émergence de notre pays pour offrir aux générations présentes et futures le mieux-être auquel ils sont en droit d'aspirer. Vive la République, vive l'Union des Comores dans l'unité, la paix, la sécurité et le développement. Vive la solidarité internationale. Je vous remercie. Kwezi watukufu, leo siku wa shukra nabo ikandwa shukuria mwangu kwa tupata nizi mude ahamba wala in shakartum la azidannakum ikamun shukuria ngamdo mzidiani wala in kafartum ikamandi saungwe na fa inna adhabi la shadidi hewe adhabi yangu nziro na wa kizungu adhabu nziro yangu pleonasm sabo do fasiri ka adhabu ya hangu yo kalite garziwa nao basi yalla undo akata ushukuri ya Mwenyezi Mungu undo shukuri ya Mwenyezi Mungu au kaya amade heli ya zabia Luqman ambao kaya waman yashkuru fa inna yashkuru nafsi kamru hashukuria ngutojishukuria wewe Mwenyezi Mungu kazina hata hajana bashukura hata shika mshukuria balango jishukuria basi ngamzingaro shabahashino handani nishukure Mwenyezi Mungu nishukure Mwenyezi Mungu he azmainu yakaujana wa Komori shatura na ndakabonze he azmainu randokati ya haja enamda yarengwa wa Komori nyonti pia maizingara hau amini za nukumfanyao rulona mezimira aru hamerizimine rifanywa hazata geru wa Sulibanu yawe shukra hiyo ngaromba Mwenyezi Mungu mgwaja aliye zentunne za bakizinu ikegarjara za bure izo rafanya rishide rwaswili haruma namna boko garjo hunda na marunda ya jowri fai leo ya fai wana hatu maudu kabdezi mwabezi kwezi watukufu ye shukran yo haruma wa mkonti akaka usome Qur'ani bala harambia wa shawirihum fil amr yo amri Mwenyezi Mungu yarinka
wale kanungo za marume Qur'ani yabakabati fakultatif kabati bobira mrungu fanyu basi Mwenyezi Mungu hazamba bala ukatia urakasume Qur'an ka wo mtume Mwenyezi Mungu alakawe mpolevu we kuna usiwa marais wasa shikarekedo hea bada siwasa basi wandulona unao lazima wanadamu wajofanya naye wasamihi utahe Mwenyezi Mungu wastaghfir harumaizo pia sharudi wapare muhadisi yabangabo msomo mhu yabo kwezi watukufu ya ukasiwa nanya garjo uvurana akasiwa dadamu shawanga zamba ukaya wandusa za wahanzania waso wahanzania ndabanle ukwezi ndo karjerketi lishawiriane hema udi hati hati kwezi shukurabili liheri za nungoza bira harunga amani na utulivu mweneza ruhundaba rijabalu remmani vuata shabaraka aminizo nuoka bati mdu ya tawa nga mwenda wezaji yende wandi haba jajua likanza ritabisha Mwenyezi Mungu dalitowa harejezana mna njema nga mwenda bahaga siweme njavumba mndu bamtongotse hamwe njavumba mweshe shabala wale mdo hangu belu alafu mbu unatomba hindu mali ya mvuwa tijosiha alafu baja barazi mabaka utomba tereka iriwe njeze bahibo na njeze alhamdulillah amanizo huji basi lazima nishukuriye Mungu hereze nungo zabira amin shari hasni da hasan zogar jambilu wa shari ziwonu heli maja banyo tipia de heli masuhuja raka haruma ze tematiki zon tipia mibi tikaya abo ukarahia fanyi hazi tibiro mahali pia tuhundu wanduaka ushindana kibinadamu sala kule hali wanduaka elewa kasiwa nanya shari hansi banu le faida aristo chupia ebenge lazima mndu ya shukureze ngo hizo Mwenyezi Mungu jorzideka mgwabezi ya bili mundu usiribeshele marahaba hazina la hanyu akadha wanazimbe nanika nimbeshe ni maribeshe marahaba haruma wandu zatu wa jabanu pia rekadu ahema kumanyo ya daula pia haukade zenti nyanzani la jabanu mwaonoba la pia Nansi Nations Unies Union Africaine OUF Egosia Indien na wananyasi wanti nyanzani za jabala mwone wananyasi ya kaurongo wa Shimori Sibala na wabeuhani wananyasi wa Turki waja wananyasi wa Kabala yabona mkiradhi duwabeshele marahaba owahaja dirwata hewa wabeshele wananyasi marahaba otuhuja akagarele wao ka esha tuhuja nga una agenda ilo divu litidi waze kwezi ka baninu fotia hatu baloma ndo nindi halaba le 22 janvier wawa hiwa bakarjo huja le 22 sabaja rapua wao kwa tia madazi kwa tima shomeri wao unaza ufanya benge kwa jashina wakabalusha ala kuli hali yani atuhuja habe hamru benge na mkiradhi duwabeshele marahaba na mkiradhi duwabeshele marahaba wando wajabanu pia wahema si wayuti pia duwana nyasi wa diaspora Mwenyezi Mungu ajaza kheri roa larinyo roa Faransa ngamombo Mungu sikuasa haka ngarumba diaspora wakiwajoka Canada wajoka Marekani akawide mana diaspora wajoka Bushin wajoka Egypt sala kule hala bahainu wa hansi wa kisaidi yao duwana nyasi wa Faransa na larinyo wengine admaru wa beshil marhaba shati johanza mdemekoti special la wananyasi wa maoro wananyasi wanu warone saladha namna boko hoja hao harumeze tematiki no hoja hao la wainu bahito jotosha kabozi hazafanya zikiri haukaya madari njoza babanu enongo ya handani litahao do uzima rambilwa kana mkebazima abuko bubiri basi ngamjoza ruhunda shawo wajikubalika siwa zima izo namba banuka baikele bayinunga bahanu rivura na wao shamguna watukuza ka wasaza bahanzania abogarjo hanzani Mwenyezi Mungu abeza namkeradhi nrudi tena ndejei abekaya mzeba Mwenyezi Mungu namnika unono daye ne mabani hahe nwana shewa he na siwana dwa hunde fikira wa Tanzania
nano irenga wabango ifanyao hangwa saidi yao wangaba hakarti wa vurana ondu wa vuranda warongo wasi wa haya zomkinia wanadamu shobanda jaba hauka ngarendao haruma ye faz final ya heze hazinu ndo akatoka ya rimbushire khairi Mwenyezi Mungu ambe mnono rimbeshele marahaba he fikira inu sha hususan tena ni beshelo nanya kusame so sagapu no wasaya leswe damiria kausoma ye moyahe bala ukawowo baike katiba hanu Mungu akaza ukaba hange haruma sume Mwenyezi Mungu mkauno nusha wadungu za ngo hatarwasuli banu bangenga romba Mungu kaya zedwa romba ogo azo faina gujo kamnono ya jebani ya jao no katejo kamstanziani kamnizingwani kwezi ngarendao harumaye plenier yabo gamdo karadhi nitoi wasuya shawiri hau konsei handa nini nike mzee wangu Salim Jabir ya hundo tukufu ukaide president wa hea Assemblée Nationale nimwambia ukaya arjo huto la Fatiha Mwenyezi Mungu ajalie ureisha arumbi sweka mwabeni baba unja harumwe tarehe Mwenyezi Mungu ajalie ibaki tarehe au kazango sikiri kama mwabeni yabo kojon ruhus e konseni huni kaumi de mwana Mwenyezi Mungu ajalia hunilele tunazama na zinchi ukahuja hundo anda kaufanya haziyo na mke bazima mfanya hazi yabo wasagaf wabdala msa wadema chef service technique wakabo mwandama gigi hau jawa au jaye wanti pia ndo mtanganyi harumaza tuzine zinu zenongo zende ziwaswili hanamna njema cha upande wonga mamini ukaya experience yao no watani ya wahaho gojo shida ufanye za fanya tarwasuli kama benzi nirongozo ndo tukauka harumaze hazi hizo ukaya Hamad El-Zabira batki mivurano ando hata atianafikira yokiri shando ativurane shaga muamini ukaheli Zabira gazwe birando tsene kabze zingwa benzi sha ekagame mamnoni insisteo ganyi yabo he faida ya hensi amrudinde je ikwezi eshamhansini yabo de faida ya hensi yensi inu yoparwa union de commun ngiona masiwa mane zokweli hata ramakanga bala tanuri zokauheya shayensi yo hamba l'union de commun haini nongoz do fayensi basi zo des do faye masiwa iyo da lazima itende des do fayensi ekaze kamali gaz do fayensi lazima zende mali ekaze kanzwana do fayensi lazima zende zwani ekaze kangaza do lazima zende ngazija sizamba nzwani kwezi na mwalinga mzambo bana enti inu intia hatu arjoka viranti nzatu Mwenyezi Mungu arinka husnul hatim bange bahanu mdali yomdu na do fikiri gojoroha na bonga bwandu boko ekawapiwa basi ekayaye ekadafu ngio wada ekoru waurenga emali ya hawa mtinia wamtinie dhahabu yahe wamtinie zangu za haraba lendeza shakwa jajo shidoringe ardhi wamtinie geja tukiri bange dhahabu neke yaho nezenguo che ardhi ntia haho basina tafadhal kwezi wa Komoro rele wakayentinu inu ribe hwabanu jeheli wandu wabu habishini wabu Tanzania ngasi wanu ngarijo kauroha basi entinu nari swarifu he faida ya hatu sonti pia iyo de konsei njirusu niyambe iyo de heli rambilwa harubedi nyatu na mke wazima ba mweka wazima domdo hunana na kibala waka wazima domdo hunana na kheri emange emivirano ne kazeba hanungo dingosi watukufu rangalie ezdo fayenti izo da zimudi dungi shamgwa hibenza ensingi wena masiwa mane yabo lazima ndojwe ukaya lazima yensingi haruma masiwa mane kwezi watukufu mzee wangu gabo Msedi Hassan Mwenyezi Mungu namwinke umrimule kamga benzi wakawrenge independence banu 75 basi kamjoka radhi nimwambia niko kati ya kaurengwa baba hangu hakahonze nswabi nikajua kabala bakawrengwa independence akawulima lavani hajaha mbilo aka independence sijaha baha
sidangamira hisi independence basi awana amini ukaya haini nongo njema zofanywa izo za ho wandu onti pia reakabo reutiabo na mtafadhali kartutumbulia rija maliri hansi turnanti ngabondo tukabo wajawa hundu ya faida hao ebangari manau zabari ni kwezo tuko engari manyoimbi ramana jerikensira ngalia zoka faida hatu nanti kamili shala kuli hal ngam amini uka izorja fanya ukazoka na faida zirifai hatu wananya swatu jaban ngazoka faida ne kamnyezi Mungu abenzi yabo harmaza hazijo kafanyia sijanzar mabeni ukaya bala za sizinu zofanya kadozi shamengo mwene mara ihunde safarini boko na rishukurie za azizo fanyia kaba jiribaya na ruzambe kwezo ngora urishaka jambi rengende panasi ban bakara isi haulu wa hafu on wafanya asisi wajawa saa haulu wa warifanya asisi wajawa saa harengwa be halari nyorfanya asisi wajawa saa bakau kutuzi isi washide karende panasi teza drapo shibote presida shihatina na arme rifanya asisi izo kazifanya harba wakati wa taabu wakati hiyo ondukana nushangwa wa hadhar ondufahamu kanandala to wakati winji beseka bajojiri nziro asoro na haraka na balazungua zamba kabana haraka nando sababu mngarjali abahara jari fanyao mkonti unu watu hata nungoza jiri ya Allah hiyo ni aima kwezo ya bodo wakati la limula wenu kenti rifikiri ribadiliane ze fikira hata riwaswili namna idoka na khair namwambia ni hadisi mwijonyo tikwi ngabo mnanune omba ndema basamba ukaya mruka pula ndavu raheja sandavu basina mtafadhali wananyasi wanzwani na mwali mndetse bata bakarna pula ndavu raheja sandavu tushpama tunati ulanyoda hulami na ihansi tushpama tunati watu ulanyoda wetu nati kwa jini makutu wanaja na hatira kaantira fanya ya mfaini basi watukufu aini hali tina ushindwa ni ndema tina upula ndavu rahane jasa ndavu basi na mke makini sha miti ndema mweshele ni mwandamu haukandema wala yeye yeduna nuya hepia yujuhana nzabo tasi hareje hakura na ikajali mabahi ndo bahari ina rishuru shahada si wanada mutide heliyo ngabo shahatu na sto shahatu basi abakarzinga renda avu yo ya hatu yabola marudanga liya namna boko itido dangu ha yarjo kafanyaje hatenda bunu itilangu akande hatu shaka na ujo dazari twizingara rufunye macho hata yebo nti rangamie shalazima ndavura izingara ramvuka tabaha yarjo kafanyaje hatari temvu wanatu watokauja wajwa izingare wajwa kwa naha hata ide namna ya uribe na khair harmati iyo de shawiri ni to wao harmazi haz sha armaizo baika mna hazi zinji samde fansabri hata nje ni participe hamade na kaukaya mtoe fikira hangu sha ngam amin ukaya namna radunga na taje unaba ngam amin ukaze parti haratulan waze ngam amin kaye committee international wajaba nule wenu inu khair kam gabenzi yabo na renti mivurano gardo shilana rikenti irende ebonge hamade herse na kadhi ya zamba wananyasi watuhuja na mtafadhali mje de plasio yabo kabati mbata sha ekaga mjaje zojiri kama na jeno ngo mwishele wala siparawadi mzee wangu chuo kaya shughuli ujohuzi siwa bahe ka ujalali ko mtwela akawala ujohuzi sango waili ngabo ujojibiwa kaende harumwe shughuli basi kaende ko jomjibiza
ngabo jotabiha ekahende kujotabiha kahende ahiba ike ujalali kwa mbuto henda eke shuliko jozisiwa sabo ekamduka na uzisiwa mimi mnarede tunaja henda wengine mnafanya khiria ekakuja uzisiwa naje ekakana uzisiwa yoshuli yahe na kebonzi yede bjechu akawala harma shulo ndo jabala ola uzisiwa wanduo na ukahaja nga wandu bako bese arukwa nduo oneka waja une marka kadiri tede wakadna woni yoshuli yahe sha abamjo wasomamba mautswaitio ya ukaya balanga wandu wako huma jaharma shughuli no wanu hekatita akeka wajasa wakomrujo waona basi anza kate shughuli hadisa ikawa jaba hagarjo waona gabo wandu wako ekarkati balarma shughuli wandu wakanti pia watu juha wahimi ezabarini balangwa nzoone kwandu wakanti pia wao warabu amba ukaya mwana madoktori tukhlafu tunraf awo wade hana wandu ko utaha wakebabuni nondo waone ebange kwezi na renti emivurano rije rifanya zinu au kaya si wanadamu vanu garjo huzisiwa na wone mbujo huziswaizo yafanya shambuka na huziswaizo mbabahe yatufanya haumjombahe yatufanya haum president yatufanya ndoka ya shughuli nunga sila mjomba kwa sagapu kwede mjomba uloba akainu ntia matriarka mjomba dae lede ulozo shamaudu kwa mrujo vzisi wa hizo sagafu ya tufanya mrujo vzisi wa hizo wafanya wa hizo tufanya yegu jo vzisi wa zahe batuli tuweza hapa benge nartafalla ikar aminikanti ya hatu lijwe ka garjo huzisiwa basi narkebadima rifahanya ziyo akahautimizi banu harizolingana na yapanya shati yapanya kimilana nti ya hatu wazenga nyabo ndo kubalize ngo hizo au kaya kimwambia ni kaya ngarijao mchichike na haja baga sunjia na mtodorte la pati harije rije na unono aibo wajibiwa hata mashallah basi bala hale ikaja bala kama tolawe shahula shahemila nanti basi kabatida hola porombilwa ukaya nyinyi ngamjore ngandu fulani andu kwa dwambi shahula shetutolwa ni kwento hole wandu wankwane tibe ezabaki abonye mfanya basi mdu nake maskini hata ufanya hani za ufanya yakina badaba yakina anchari yakina tiwa yakina njizi hata mroda arege mnambuziwa mnamtinzi haja na bala kutuwa gojo kawerenga ndobi wandu swala dhuhuri wajabangwa ninga nwaja wanyisa kanyinyi kamjeda hula nyinga mjeda hula walema na wafanya ndo zilingana ni yafanya bahoya ya haja zilingana naye ya tuhuja zilingana naye wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
kwezi watukufu, nartoe Fatiha kwezi mzee wangu Said Hassan wa Said Hashim, Fatiha kwezi. Kwezi ndo ufereshea wana maikao ngarsina mizimiraru ngarifanyo hazi harmoi komite de pilotage wafanya jitihadi masihu na mtana ili zihazi zinu zifanyishihe namna mzionao. Nana est directeur de cabinet à la présidence de l'Union des Comores, Zikwangu Belu. Nami amferesheyo na ubeshera marahaba ya ministère des affaires étrangères ye commission ikao ihantiwa watsiniyo mahafadanu kajabire namna muyaona ukwezi kwezi ngaritsa hauka ya haini mru ya vire ya roshe ya boyanjili ya kwezi. haruma wema wa Tumbampaka hafla ijisa mahsus wangu watanabahi ya hutuba ikao itekelezwa ni mhungwahe daula Imam Azali Asmani. Hutuba ikao haonesa haubenushu umuhimu ya Komoro wanikao usiku wa leo unu muhimu ya Komoro na lukaya ununkade wa nyumeni ya Komoro yendo yaibuwe na dunkade unjiao haruma ezusu emaendeleo ya henti ngajoka ya rangu wakati ya Komoro ya renga istiklalia hayo za musnadi warufanya siasa hawinji haruma iti hatu rahana zinroaji amfikiri ya hutuba ya rais wa jamhuri ikawone sakaya gelazimo dingo hii wanrua badili unkade wanrua dofanya haki bahawinji rahana siasa wanrua dofanya maendeleo hawinji rahana siasa yode namna mimi na jojimlisa ya hutuba ya mhungwa he daula yaitekeleza ele jola leo shatibahi hawde sakaya zinu zaho wa Komori wants yabo wa haja yo kawaida o watuhuja yo kawaida almuradi haina mdungu jozisiwa ezahahe yo alama unesakaya ha o watuhuja kwa jazia ya shughuliti fanyishihe wala kwa nauzia umkonsi wa taifa unu utifanyishihe yode namna mimi nasoma ya khutba ya mhungwa he daula mtuju wa manamali huma izofikiri afikiri risomo sanzima risomo wazima ukaya kariwono relewando ya khutba ya mhungwa daula khasota ihe ya lugha Komoro kajaka ndi haku shaika ukaansi mrungono wa rais wa daula ikao ngena hamu ya jwanzao wazima wa Komoro kae kajadea kajarongo wabengu akarongo nishmangaraba metafor akarongo shindiwansi sha ekaro nzara na Zimbabwe hawinje hutubahe ika harinu shmangaraba apesma hakauzia mbabi namno kaya zindongo za hatu sonsipia zintiza haringo mfano kaya wakati eungwa na wakahuja mzewahe akahonze nuka kanzona suka waloleo wamba ukatuhuja kwatujua wababa hao wana hao wajuka kwa hindi wamba ukatujarmazi asisi za leo mkinishe mwana hahe wahem ezanogo zuko pangi warmasi zin zijazunda faida he mwana uo jeliko rais wa daula wanasoka baba hahe kajaka bu building kajaka hunu stad bomero katia wanakorengo ungwana amma haka fanyo mamala hahe jaka jazia leo ermone al imam Azali Osman ngi rais wa daula donc ils ont eu des messages forts kanzebe donc ha mukhtasar yabo ngarjomba kaya hakalima la shingazija wangazija wenye faswa wamba kaya tindi litola mru lo uzali ya mrondovi
tindilito la mru lozali ya mrundovi iyo lishatongeza ikao ze nyakati zinu haruma mahadisi ikao riapanga ngasi wazima na jaye Ahmad Ashanfi ikao wei mzima mungoni mwema kizimbeli waheshe ikao shatoifa shi kaupanga zerongozinu na desepan zikahanza haswa yakaya huwaminishiwa haziziro ni batangazo haruma yesepan usiku wa leo yinu mimi binafsi ngamsomo ye furaha haruma wa uso shati juhanza nihisi izoloni zorohon. Shukura Mwenyezi Mungu tumhimidie mosi rame ukasira sure bahati raka ya isijie independence ya Komorengwa runwe bahati independence ya hati unushinzi mhuu wa hele taifa la Komoro, unushinzi mhuu wa hensi ya Komoro, unushinzi mhuu wa hawe ushababi wa Komoro, unushinzi mhuu wa haye shabu ya Kiislamu ya kiamani hensi hati marhaba makadeje jobo mshela wa Komoro wansi pia hoji lufuao haswani rais wa daula marhaba makadeje na urjo uboshela hena mnubakao hasaidaza ngozini nuwajeni wa jabani marhaba makadeje na uramba o ukaya rehema Mwenyezi Mungu hesisi baada mvua baada jua baada mvuli wa kabanu ndakafikiri hama na mwana akasabu swaminze zahe baada ngumbio na ye msesa zinongo kwa unushinzi manosu kwa lelo unu ukauja wahetse tarehi ya hatso mikao na kingabeli zanogozinu do fereshi ya shekao waname kaudo zanogozinu do boshla marhaba wizara ya hemali maana kinjafanya hazichashi do boshla marhaba serikali jimla na hamba manasi yetu kabine belu kabanu randisa ngamjo timizi ya kheri na hamba ukaze hazi zifashia maudu botasika mgwabenzi darjoka ya mfanya zinji shabaki zinji tena mwanama Jaya Ahmad Ashanfi mfanya zinji njema shabaki zinji tena demana uka maudu botasi ngarendao honsini mura isi wa Salim Jabir ka waziri wa makamu rais mzamana jibala mawakala mnukawe na experience akuru honsoni mo shangirizi wa wase Mohamed Sagaf na swananya radungabo rede zile kauri zifanya ranze mwezi 29 ya janvier honde mwezi 22 ya janvier zaka harmono mao mtansauo de debat fond maudu ngazeno zeleshewa imadelege wala harma zensatons imasatons pia no harma Faransa no harma la Réunion wano wende wazisuje ili zero kozonzamo recommandation les synthèses de la abo zikemfaida zihensi daula mpia zidihadi ni daula ni nadhifu daula kao gejojibu mihima ya hensi ya hatu na maudu ile rendez-vous ya rengwa 2030 usu emergence ya hensi pia hensi ya hatu yudharme rendez-vous inshallah taala maraba benji bwana Jaya Ahmad Ashanfi kanza njue haukaya ijokiri ya ukaukana kalma mahsus wakanza utekelezize haswa wa Komoro wenji waja haruma mkutano wa leo uno ujwambia hindi walati tele somoka ya marhaba menji marhaba makadeje shaka wana kalima hoju marhaba kaso soma marhaba shaya marhaba yao rizamba ka unushinji wa hele taifa la Komoro unushinji wa huwa Komoro unushinji wa hondo wa jabanu waje washuhudie ezakabanu wabalie wene wao ni swatu kabanu bimana wandu wa jabanu wanuaka uja wa wakilo mustikbalu hatu wajaka kwa kabili shabu ya hatu mishonu wa rungwa wanu wa jenwansi pia kawati mdu ya swani densinu kainisi amani inisi kao yonjisa nyezi mgani keze biswara neze mbu neze mali neze akili nkali ya ukensi inu hamande namne waziru Morisi wa Zamba hawa ambasadero hili garabu ya Zamba rishinde ya potenseli reunio hadaraja ya turismu hadaraja ya unono hadaraja ya msomo hadaraja haina ngonsi pia kanga sinio nyezi mgani keze tartibu rishinde chanziani ya Rabbi wana hatu wa juan rehemu rikesa wa neze sikao zende usoni ngazrehem lao he amani kaunga sinio kwa sinio shawatsiru husuni inshallah taala maraba beji bwana Jaya Ahmad Ashanfi uliodo wakati warikubalia haruma mahadisi ya hatu yanu ngarjonda na haru wakati zijao ranzili usukwa maudu haruma li jumba la mawakala la hamraba wangalizi watukufu wa EORTC hamade namna ikao ngarizi yonesao ye hawa njema ikao ipepe ya zinyakati zinu haruma eshiwanza sha mpira wa mdu shamoroni yonesa haumusnadi uenda mno ye kahamu ihamu kuu ilona owa Komoro na ndobona yensi hao dingohi yandiso towa shehitwaho majini towa shehitwaho majini izo muhimu haukayondo wakati wanru wajwali so fikiri ya maendeleo wodo wakati wanru wajwali so uona upezwa matso wahabo ranzo riwaswili ngarjoka ya yensi hatu inu inuti malum inuti mashhur inuti kao haini mrungu ijuo ya swifa ya hayo na ya swifa kuu ijulani hao haruma ya Komori hatu inuti ya amani
amani hiyo ndio muhimu, amani hiyo ndio muhimu hamade namna rizijuao haukayode yafanya ye Komori ranzijana hata leo. Lakini amani hiyo dingohi ngelazimu ya lisoza ya marunda, ngelazimu ya lisoza ya marunda ni marunda dokaye nsili ngohi injie haruma onkade wahe maendeleo yensili ngohi injie haruma onkade wa basawa miva yonsi ikawa ngenji yao harumazo sifa za lazimu si ijifakhario ni ze habari za hayo yabo wangalizi watukufu wa ORTC ritanabahi hamusna liukaya azma ku ikao ilawana ne mungu wahe daula lokaya ubahanu rakaza banu lazima ngarendao ubandakaza banu ngarendao shangarendao na ukauha ngarendao na upanga za saya zinyakati zinu sihundrana na utukufu wa uhajisi wazima ni raisi waheshekao usukani yani Desepan na bwana Mohamed Tagaf ikao harikubalia hadani ngarufereshe yao jumaye hazi yafanyishiha ngarufereshe yao jumaye hafla yafanyishiha kwa leo shakar na udiwa za uhambia ukaya mfanya zinji shababaki zinji bwana rais. Marhaba manzano wangu, leo usiku mtukufu halisi ukaya ino leione sao le picha la kaya wa Komori wonsipia leo wa kubali wa kensi bazima ili wa pange ntia hao jeli kome uzambanadi ukabanu ranzilo 6 juillet rarange istiklal ya hatu basi nde evenement ya bili ijoka umarkensino gamkadiri ukaya emahaya birayo tipia balarka ujitaha kautaha rione ze tartibu haukaya gamjuao kaya ye istiklal ya hatu rirenge hafla karjawahira ipanga ukaya ija independence unilaterale na wakati rarenga istiklali hiyo wakati wandu wakansi ukayengwa jipangao ili wahensi serikali waone ze taratibu za ushinda wa hundeze swarafa hundeze ze mali au ze nzia za ushinda wandu wa hunde ensi hao waja ensi huu mengomili na 8 wajiri kudeta harma baina ya hele 6 juillet na le 3 août nge hiyo ranen tuyori tonji harma mharbati wata lewe ni za kahuja ni serikali ya kahuja itoka huja mharbati au kaya baada ya lisali afanye kudeta mahami hivi riasaya Ahmed Abdallah hajaha fanye kudeta hamtoali swali siklu hiyo itodunga hata je wasili okutuzi waheshesi washanzwa na hiyo ndio akautongeza ili bajeba fanyishe tornatino ikaufanyula waje au hadharura ili wandu wahunde nzia za ukaya wandu wahunde amani wahunde wardiwa konsolide ula uzima wa hatu inge leo baadhi ya babiri ya mahailayo nsipia mahakume na mitano ya tournante ramba ukakairiri fanye bila ili rijue anamna hindini ya ushinda ritartibishe riunde le taifa la hatu harma wakati kao ngasi harma amani kartumana kartuvurana sha eni mndu gena ze fikra za hae gena ze himma za hae rifanye bila ya mahamengo mine na mili yonde akautsongeza leo rihunde le sharaf ne utukufu wa uhundaye sutia ya raisi Azali Asmani baada movement du 11 août rendaramona ya zirenga zivahara na zenongo hizo gelazimu wa Komori wazirambo enonondo haukaya leo ngaronesa ukaenge ngaranzao gasine makadara ya ufanya haukaze nongo zinzi fanyishiha sha kabati si nyanzani au kungumanyo la dunia watia mhono buharibana si haruma zihazi zakaufanyishiha wala tindeze swarafa za mali zirumishia bana inge leo
ufahari wa tonsi pia la wakangari wanao kazi ngozini wa kumori ndo ajifanyia ozo shaka bajanji ya mru njeni buhari ya jele oju wakati bado biraze balwaze ze constitution ze tulwa harma maleti ze jabano rijare lishwazo ambokana mzivoti marababe nchi bwana rais uliodo wakati warikubalia armema hadisiano ngarubushao hazi njema zasa ya zabaki ajokai ortese ripani yanga sina wakati mjibano na